Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Maandamano mavyũ ma kũleana na silikalĩ nene vamwe na sya kaũnti kũkũsĩĩwa kũya Matuu, mũsyĩnĩ wa Masakũ na kũya mũsyĩnĩ wa Kitui. Namba nene ya ene nthĩ kwĩyumĩlya kũtwaĩsya maandamano Ilovi, kũu andũ elĩ maikwata maũmĩsye maandamanonĩ Mombasa. Ya ayumbe ma Wiper kwenda atongoi ma Azimio ala meenda kwĩkonia na kũthũkũma na silikalĩ mavetange Azimio vo na mailika silikalĩnĩ mo ene. Na Mũsumbĩ William Ruto kwĩka mawalyũku nzamanĩ ya maminista olote, Aden Duale aithamĩw'a mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko na Soipan Tuya ainewa mũvĩa wa ita. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ. Amũika nĩmeyumĩlya kũtwaĩsya maandamano mũsyĩnĩ wa Masakũ kũleana na ũtongoi wa silikalĩ, vala volisi yalasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kũtita methoi kũvalany'a ene nthĩ aa. Viasala mũsyĩnĩ wa Masakũ syekala syĩ mbunge mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, atandĩthya maikĩa kwanangĩwa malĩ yoo na kũyĩwa. Ene nthĩ ala meĩtwaĩsye maandamano nĩmavingie lelũ wa kuma Masakũ kũthi Kitui ĩtina wa kũkwatya mwaki lelũnĩ ũũ. Daniel Mwongela ena maũvoo asu kwa ũliku. Mũthenya mũima maovisaa ma volisi nĩmatindaa ũsembany'a na aandamani ala mendaa ũvinga malelũ me kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Maandamano aa nĩmatuma viasala mbingĩ itinda syĩ mbinge, na ala meũthooasya kũthoosya makwete mĩomo maikĩa viasala syoo kũvithũkĩwa na mĩio yoo kũng'ewa. Ene nthĩ aa nĩmakũlya Mũsumbĩ William Ruto ethukĩĩsye kĩĩo kya amũika maendee na ũtwaĩsya maandamano nĩ kenda kũtũngĩa mũuo nthĩ ya Kenya na kũĩkĩĩthya kana ngalama ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa nĩ atandĩthya mĩsyĩnĩ yĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya nĩyaoleka. Na yu so far nĩtũkwona maandamano aa ũndũ maendee, maiendee nesa. Tũendee na kwasya viasala, yu ona itũ ithyĩ tũiũthũkũma. Ithyĩ tũthũkũmaa na nduka ii syonthe mũsyona vaa, na nduka ii syonthe syĩ vaa syonthe nĩmũkwona nĩ mbingange. Kwoou yu tũilyĩ vaa o mana. Kwoou ithyĩ tũkwona maandamano aa mena ngalama. Tũkũlya Mheshimiwa Ruto ekale nthĩ na Gen Z na kĩkosi kĩĩ kĩngĩ maeleanwe, nĩ kenda viasala ii syaya nĩivungũe na thayũ witũ ta ana bodaboda ũsyoke normal. Yu twĩkala vaa ta yĩsĩ tĩkuo, tĩkuo demonstrators. Nũndũ so far mawĩa mavingangiwe. Kya kelĩ, nĩkwĩthĩwa no nginya andũ mekala nthĩ maneene. Tĩkũlya Ruto o aũme aa meandamana. Asu ma Gen Z asu, ose qualifiers vuvu, nũndũ mekw'a asomu. Ameke katika position isu sya ma CS na ma cabinet ministers. Nĩ kenda nthĩ ĩthe ĩna mũuo. At the end of the day, tĩnidi mũuo. Na twaendeea, tĩendee. Within the next 2 months, wona economy ya Kenya yathi nthĩ mũno, na tĩendeea na kũũmĩa. Anake maitũ mai na ũndũ, anake maitũ meũkitĩa haki sya ene nthĩ, nũndũ kwa ĩvinda yĩasa kuma nthĩ yakwata wĩyathi, nĩkwĩthĩĩtwe na maũndũ maingĩ mate maseo, na yu ĩvinda nĩyĩvikie ya anake kũkĩla na kũkitĩa haki syoo. Kĩla ngwasya kwa mũsumbĩ wa nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya nĩ kana ethukĩĩsye ene nthĩ na ayĩka ũndũ mekwenda, ayĩka ũndũ mekwasya. Twĩkw'a kwa isasi kĩsevenĩ, ũndũ ũmwe na nzeve ya kwĩtĩkya methoi nĩkwatwaĩw'a nginya masaanĩ ma wĩoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Namo amũika ala meũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mũsyĩnĩ wa Kitui maileana na ũtongoi wa silikalĩ ya Ngavana Malombe vamwe na silikalĩ ĩla ya katĩ nĩmavalaanw'a nĩ maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Kitui vamwe na tũmota twoo kwoswa. Amũika asu maineena na aandĩki ma maũvoo nĩmaweta kana mayĩsa kũleela kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo vala maweta kana silikalĩ syelĩ nivalũkĩtye ene nthĩ kwĩsĩla ũthũkũmi vala silikalĩ ya Kitui nayo ĩkwendeka yumĩlye umĩlu nthĩnĩ wa mĩtũmĩle ya ilovia sya mwene nthĩ. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma Kitui. Amũika ma Gen Z na ala matwaĩsye mĩatĩanĩo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmavalanw'a nĩ maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Kitui na tũmota twoo twoswa nĩ maovisa asu. Amũika na ala meũtũla mũtĩ silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Kitui kwondũ wa ũthũkũmi ũte mũseo nĩmaweta kana mayĩsa kũleela vatanĩ wa kũtwaĩsya mĩatĩanĩo mũvaka methukĩĩsw'e. Tumeweza kuona rais ameteua baraza mpya ya mawaziri 11. Lakini sisi kama Wakenya tuko na shauku kubwa kuhusu hawa mawaziri ambao wameteua. Kwa nini? Jambo la kwanza, tumeweza kuona takriban mawaziri kama watano wakirudishwa, tukianza na Profesa Abraham Kindiki ambaye amekuwa waziri wa Interior. Na hiyo wakati akiwa waziri wa Interior, tulianza kuona polisi wakitumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji. Tulianza kuona karibu takriban watu 50 wakipoteza maisha yao akiwa kiongozi katika hiyo wizara. Tumeweza kuona pia zile zinaitwa abductions zikiendelea akiwa waziri. Kwa hivyo tunashangaa ni vipi Kindiki ameweza kurudi kwa hiyo ministry. Na Amũika nĩmaweta kana ona vamwe na kũsiĩwa nĩmakũendeea na kũlũnga ũtongoi wa silikalĩ nene ya Mũsumbĩ William Ruto, vala maolea na maminista ala mavikie na kwolootwa maiweta kana ala matũngiwe mawĩanĩ mayĩsa kũmetĩkĩla nũndũ vai ũvĩndũku meĩsa kũete mĩvĩanĩ ĩla moolootilwe. Amũika ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũleana na silikalĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩĩleelete nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo, vala maweta kana kũkosekana kwa ndawa masivitalĩnĩ, mbĩlũ sya kĩw'ũ kwambata na mawĩa kũnengwa athũkũmi ma silikalĩ nĩmakwenda Ngavana Malombe ethukĩĩsye monyungunĩsyo moo na ayĩka mawalyũku. Ndio maana tumejitokeza na tunataka tuoneshwe accountability. We want them to be transparent with what they are doing. So sisi hatukuwa na ubaya, wala tunasema pia hii jambo hii ya Kitui, usione ati kuna ati mwanasiasa sijui aliingililia ama sijui nani aliingililia. Na pia maandamano ya Kitui yamekuwa ni maandamano ya amani. Sisi Gen Z, kitu ambayo tunabeba Kitui ni maji, tunavaa mask, tumevaa shati zetu za black na vitambaa zetu na makaratasi yetu ambayo yamebeba maoni ambayo tunapeleka kwa viongozi wetu, viongozi ambao tunataka watusikize. Kwa hivyo, Gavana Julius Makau Malombe, siku ya Jumanne iliyopita tulikuja kwako na hatukukupata ofisini na hatukuweza kuacha yale malalamiko yetu kwa mtu mwingine. Amũika memwenda Ngavana Malombe ethukĩĩsye kĩĩo kyoo na ayumĩla ovisinĩ woo no kana kũneena namo ĩmwe kwa ĩmwe, maiendeea na ũtũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwondũ wa kũlea kũmakonya amũika aa maũndũnĩ mayo. Vile mwenzangu amesema, hatuna shida naye, lakini tuko na shida na hiyo ofisi, tuko na shida na mwenye ako na hiyo ofisi. Kuna mambo haendi sawa kabisa. Kuna kitu ya kwanza, youth leader hatujui ako wapi, hata hatumjui. Na hiyo office kuna funds, kuna funds zinapita. Tunatafuta hizo pesa za funds, sports zinaenda wapi? Juu hakuna kitu inaendelea. Sema hospitali hazina madawa, sisi tuko na ubaya gani? Tukisema kwamba hakuna maji Kitui, kuna ubaya gani? Kwa hivyo ni vizuri sana gavana atusikize, kwa sababu matakwa ambayo tuko nayo ni yanahusu kila mtu ambaye hapa alimpigia kura. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ kwa kũsĩwa ngusanĩsyo amũika maiandamana sokonĩ wa Matuu na maovisa ma volisi kwa mũthenya mũima, maitindĩa ĩthaũ ya kũsembany'a, kwakany'a mĩaki na kũvinga lelũ, o vamwe na kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũmanyaĩĩkya. Na vala kĩlingisinĩ kĩĩ, mũika aya matatie kũvĩvya ovisi wa MCA wa Matuu na viasala syake, vala ũtandĩthya naw'o walasimĩka kwĩthĩwa ũyĩkala ũvingĩtwe nthĩnĩ wa soko wa Matuu mũthenyanĩ mũima. Twĩkwatĩanĩe nake Ben Mwasau. Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Matuu meĩ na ĩvinda yũmũ mũno kũvalany'a ene nthĩ ala mekũandamana sokonĩ ũyũ mũthenyanĩ mũima. Yĩ ĩsemba na kwĩvithanĩla ene nthĩ maimekya maovisa ma volisi mavia, nayo volisi ĩitũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi o vamwe na mĩtũĩko ya isasi kũvalany'a ene nthĩ aya. Ovisi wa MCA wa wodi ĩno ya Matuu o vamwe na malĩ kauta syakwatw'a mwaki na viasala mbingĩ kũtiala syĩ mbinge mũthenyanĩ mũima. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye maandamano kwa kyumwa kya katano kya kũleana na silikalĩ ya Kenya Kwanza, namba nene ya ene nthĩ nĩyeyumĩlya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kwa kĩla meũweta kana Mũsumbĩ William Ruto ndekwenda kwĩthukĩĩsya na kwĩka mawalyũku ala ene nthĩ mekwenda kwĩ vo kũkitana na ũlũsani. Kĩngĩ kĩla kĩthatĩtye amũika aa nĩ kwolootwa ĩngĩ kwa maminista ala manavutĩtwe kuma wĩanĩ, kĩla mekũweta kana mũsumbĩ ena kĩvũthya kwoo. Aandamani mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmavunga malelũ kĩvathũkany'o kĩla kyatuma vethĩwa na ngusanĩsyo mbyũ katĩ woo na maovisaa ma volisi. Amũika ũmũnthĩ nĩmevangĩte kũthi kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta, ĩndĩ mainavika. Eka tũkwatĩanĩe nake Octobius Mbithi. Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmalasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũsiĩĩa kaũ katĩ wa nguthu ilĩ sya amũika, ĩmwe yĩtwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo kũleana na ũtongoi wĩ na ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ, na nguthu ĩĩ ĩngĩ nayo ya kũkwata silikalĩ mbau ĩkwenda amũika ma Gen Z maũngamye maandamano na mainenga silikalĩ ya Kenya Kwanza mwanya wa kũthũkũma. Kwa ĩvinda ya mbee vyũ kuma mĩatĩanĩo ya malelũnĩ ya amũika ma Gen Z ĩla yambĩĩe kwĩ mweinĩ mũvĩtu, nguthu ya kũkwata silikalĩ mbau katĩ wa amũika aa, na mũno atwai ma mota sya bodaboda, nĩyeeyumĩlya mũsyĩnĩ wa Ilovi na yaweta wandanĩ mo mekwata mbau silikalĩ na nĩmanoetw'e nĩ maandamano ma Gen Z, maandamano ala maovisa ma volisi meũweta mavangĩthĩtw'e nĩ nguthu sya nzangili nĩ kana ikwate mwanya wa kũng'ea malĩ ya mwene nthĩ ala matumĩte mainyiva Akenya 50 masya mathayũ moo. Kĩsionĩ kya Pipeline Estate mũsyĩnĩ wa Ilovi, vaa nĩvakũsĩwa ĩthaũ ya nzembany'e ũngwate katĩ wa amũika aa me maandamanonĩ na maovisa ma volisi matetheew'e nĩ maovisa ma ita sya GSU. O na ĩtina wa amũika ma Gen Z kwĩthĩwa maneevangĩte kũtonyelela kĩwanzanĩ kya ũkui wa ndeke kya Jomo Kenyatta International Airport ũmũnthĩ, mĩvango yoo nĩyatũmbũũthana kumana na ũsesei kwĩthĩwa wĩongeleelwe kũndũ kũtatũ nĩ kana kũĩkĩĩthya vai mũndũ ũnalika vo ate mwĩtĩkĩlye, na nĩ vala akua kĩwanzanĩ kĩu meĩkũlĩtw'e mavike tene mbee wa maũndũ ma ũsesei kwaamangw'a. No mũthyanĩ wa kyumwa kĩvĩtu, vala Mũsumbĩ William Ruto ũneeyĩavie kũĩkĩĩthya mũuo nĩwalũlũmĩĩlw'a vaa Kenya kwa kũsima mũndũ w'onthe wĩ na mũvango wa kũlw'a nduuthĩ na kũete ithokoo. Going forward, we will protect the nation. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy, because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje, watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo? Na tusimamishe hii vita? Na tusimamishe maandamano ya maafa? Na maandamano ya kuharibu mali ya watu? I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Octobius Mbithi. Andũ kauta evo ũmwe ũtew'aa nthĩ nĩmakwata maũmĩsye kũya kauntinĩ ya Mombasa ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na ũthũkũmi wa silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Kĩko kĩĩ kĩkĩkie lelũnĩ wa Moi Avenue, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa, ĩvindanĩ yĩla volisi ĩkũtata kũũngamya maandamano ma ene nthĩ. Amũika nĩmenda volisi ĩeke kũtũmĩa vinya kwĩ aandamani ala meũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩna mũuo. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Mũthenyanĩ wa wakelĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa, mwendonĩ wa saa 4 twelekele saa 6, nguthu nini ya andamani nĩyambĩĩsye kwoseea mwaki makĩleana na silikalĩ wa oyuyu, makĩambĩĩsya maandamano moo kuma kĩwanzanĩ kya Uhuru Garden. Nĩ maandamano ala me na mũuo, ateo maũndũ mavalaana, na ũu nĩ ĩtina wa volisi kũtũmĩa nzeve ya kunya methoi kũnyaĩĩkya ene nthĩ aa na ala mekũandamana. Ĩthaũ ya mbaka na mbĩa katĩ wa volisi na andamani yaendeea, na kĩlĩngĩsĩnĩ kya volisi kũtw'ĩkya nzeve ya kunya methoi, andũ kauta makwata maũmĩsye mai, ũmwe e mũndũ wĩthaa na mavata me mwanya ma kũlea kwĩw'a, na ũla wakimwa na mũkeve wa tear gas mũtwe na kũtiwa na maũmĩsye mai. Ene nthĩ ala maneena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesya ũthatu woo kumanwa na andũ kauta kwĩtha mowaĩtwe maandamanonĩ ala methĩĩtwe makĩtwaĩw'a vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, na kĩlĩngĩsĩnĩ vai ovisa o na ũmwe woseseei waaĩsa kũkwatwa na kũvingũĩwa makoani kumanwa na syĩko ii. To kill us! Mkuje mtuue! Kill us now! The more you kill us, the more the anger we get! The more you kill us, the more angry we get! Kill us! Polisi wametumia nguvu kupita kiasi. It is not the first day. We have seen it. Police have killed our youths, our fellow youths, and the government is quiet about it. Tuko na watu kadhaa ambao wamekufa since hii maandamano ianze. Hakuna mtu amechukuliwa hatua. The killer cops, some were seen and were captured by the CCTV cameras wakiua, na hakuna hatua imechukuliwa kwao mpaka sasa. We want actions to be taken against the killer cops. Tunataka legal actions. Hii story ya kunyamazia hii kesi na watu wanakufa hatutaki. Tunataka polisi ambaye yote aliua ashikwe na afunguliwe mashtaka. The former IG of police, tunataka pia afunguliwe mashtaka. Yes, you have resigned, ni sawa. But what about the killings that were done during your time? You must be answerable of that. Koti ilikataa na tujaambiwa anything else that we should not demonstrate, na tuko hapa tuna demonstrate bado. Hatufai kupeleka barua kwa sababu hii ni tumeambia Zakayo tutaendelea mpaka ile wakati atatusikiza. Sasa hizi we do not need to send any letters to anyone's office. The Supreme Court ilisema hakuna, and the constitutional article 37 allows us to do this. And that's why we are here today. We are very peaceful. Tutazunguka, tutapass information yetu, tukimaliza siku tutaenda nyumbani, tungoje Thursday. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nayo nguthu ya ayumbe ma kyama kya Wiper menda atongoi nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio ala menda ĩkonia na ũneenany'a na silikalĩ mevetange Azimio na mailika silikalĩnĩ mo ene mate kũlikya kyama kyoo kana ngwatanĩo ya Azimio ũneenany'anĩ ũũ. Maineena kwĩ ũmũnthĩ, ayumbe aa nĩmakathĩĩe mũũngamo wa ndongoi ya ODM Raila Odinga kana ndeyũmbanĩtye kwĩkonia na ngwatanĩo ya silikalĩ, vala mathing'ĩlĩĩla kana kũthengeanĩa na silikalĩ nĩ kũvũnyanĩa mwene nthĩ na mayĩyũmbanĩtye kwĩka ũu. Benjamin Mwaka nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi. Ĩvindanĩ yĩĩ makũlyo kũkonya nĩ ĩndĩĩ ĩla myanya ĩla ĩtialĩte ya maminista yĩkusũsw'a, ayumbe ma kyama kya Wiper kwa wasya mũlũmu nĩmalũmĩlĩĩlya ngwatanĩo ya Azimio kwĩsĩla syama syayo vamwe na atongoi moo onthe mayĩkonya na kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya President William Ruto ĩsesonĩ yĩno. Na sisi tunawashinikiza, wanaotaka kwenda waende kivyao kama individuals. Waache kugawanya Azimio, waache kugawanya members wetu. Wao wana uwezo wa kwenda kivyao, lakini sisi tuko imara na hatutageuka, and we are not boarding. Hatupandi na hatutaki na hatufikirii na hatuangalii. Kwa hivyo, if you want to appoint Bwana Ruto, appoint your full cabinet tomorrow, but forget about us. We are not interested at all, at all. Not as Azimio. Nĩmavithũa kana President nũneekĩĩtye ndoana ateti nthĩnĩ wa kyama kya Wiper malike nzamanĩ yake ya maminista, ateo o kĩla mũlũtũ mũũngamo ũla mathingĩlĩĩla ũithingithĩka. We know there were attempts, callings and whatever, and we dismiss them. We are very firm. Wasikuje na mandazi mbili mbili, na hatutaki mandazi yao. Azimio as a coalition, no single party has given notice under Political Parties Act to quit. But individuals belonging to Azimio coalition or who has been nominated or elected under Azimio would wish to join the government, and we want to say that they are free to do so. Ũneeni ũũ wa Wiper wĩũka ĩvindanĩ yĩĩ mũaanĩko nthĩnĩ wa kyama kya ODM kũkonya kũkwatĩanĩa na President ũendee kwĩkinyĩa. Ũmũnthĩ, mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya ODM, Senator Edwin Sifuna, nĩwalũmĩlĩĩlya kana ODM yĩi na ũneenany'a ĩtwaĩĩsye na President, vala wenda mũteti w'onthe nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kya ODM ũla ũkwenda kũtw'ĩka minista wa Ruto athi we mwene ta mũndũ atekũete ĩsyĩtwa ya ODM ũneenany'anĩ ũũ. No vala kwĩ wakyumwa ũvĩtie Raila ũnanenganie ituĩ sya vata ila syaĩle kũanĩw'a mbee wa kũtwaĩĩsya ũneenany'a na silikalĩ, woni ũla ũendee kũkĩlya muutĩa kambinĩ ya ODM. Hakuna muyumbayumba ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kuna watu wachache ndio wanayumbayumba, lakini si Raila. Watu wachache kidogo, wachache tu. Mapua mbili tatu. Mapua mbili tatu ndio inayumbayumba, lakini si Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo, sisi tuko imara na tunasema ya kwamba tutaendelea kukaa na wananchi. Ũĩkĩĩthyo wa ODM kana syama ngwatanĩonĩ ya Azimio kwĩkũnya na silikalĩ ya President William Ruto nĩũũmanyĩka o mĩtũkĩ President atangaasa myanya ĩla ĩtialĩte ya maminista. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Halo, umeniona? Si niko pande, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria? Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park. Tũma SMS wandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. President William Ruto nĩweeka mawalyũku nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista olote, vala ũla ũnolotetwe ta minista mũvĩanĩ wa ita Aden Duale wathamĩiw'e mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko, nake ũla ũnakwatĩĩe mũvĩa ũsu wa mawĩthyũlũlũko Soipan Tuya atwawa mũvĩanĩ wa ita. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩla spika wa mbunge nene Moses Wetangula weethĩwa aisoma masyĩtwa ma andũ 11 ala manolotilwe nĩ mũsumbĩ. Masyĩtwa aa meĩthĩwa maikunĩkĩlwa kwa kĩlungu kya mĩthenya 28 na livoti ĩitwawa mbungenĩ nene. Livoti yake Joseph Kĩtheka. I have today. President William Ruto nĩweeka mawalyũku ĩngĩ nthĩnĩ wa maminista ala ũneena atangaasa ayendekethya matw'ĩke maminista eũ silikalĩnĩ yake. A reporting of parliamentary business. Nthĩnĩ wa livoti ĩla yasomwa mbunge nene nĩ spika wa mbunge ĩsu Moses Wetangula, valũa ũla eandĩkĩwe nĩ president, Wetangula nĩwasoma ĩsyĩtwa ya Aden Duale aiweta president ta wayĩkũany'a na ya mwandu Soipan Tuya, vala yu Duale ũneana endekethw'a ĩngĩ kũtũngwa ĩngĩ ta minista mũvĩanĩ wa ita, vala yu wathamĩĩwe mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko, ũla ũnee ũnendekethw'a kũtũngĩĩwa ĩngĩ mwandu Soipan Tuya, nake aithamĩĩwa mũvĩanĩ wa ita. Honorable Roselinda Soipan Tuya, AGH, Cabinet Secretary, Ministry of Defence. Honorable Aden Bare Duale, AGH, Cabinet Secretary, Ministry of Environment, Climate Change and Forestry. The public, going by what was happening, had actually lost confidence in the government. And when they invaded parliament, this was a loss of confidence on parliament and its credibility. Mr. Speaker, what the president announced is definitely different from what you have read to us. Mr. Speaker, at that point alone, the public will not really have confidence in what we are doing. Kĩĩ kyonthe kyooka kavindanĩ kala Wetangula weetha aisomea ambunge masyĩtwa 11 ala manasomiwe nĩ president mayendekethw'a mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya maminista silikalĩnĩ yake, ĩtina wa kũvĩĩa vaasa nzama ĩla ĩnaĩ vo mbeenĩ kumanwa na ĩvyũvĩ ya mũika ma Gen Z. That order of messages is over. Masyĩtwa asu yu ala manendekethetw'e nĩ president nĩmanenganwa kũla kwĩ nzama ya mbunge ya kũthũima na kũthũngũlũla kwa ĩvinda ya mĩthenya 28 mbee wa yo kũete livoti yoo mbungenĩ nĩ kenda kũneenanĩw'a nĩ ambunge onthe nĩ kenda kũmetĩkĩla kana kũleana namo. Honourable members, Section 8 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act 2011 provides that unless otherwise provided in law, the committee to which such nomination is referred shall consider the matter and table a report in the House within 28 days. It is therefore imperative that the Committee on Appointments immediately commences the process of consideration of the nominees. The Committee on Appointments is expected to immediately notify the nominees and the general public, commence the necessary approval hearings, and table its report in the House soonest to enable the House consider the nominees within the stipulated timelines. I therefore want to congratulate the President for the appointment, but request the President that within the week, as soon as tomorrow, we want to see those other appointments Baba was to forward to him. And we want all of them approved. And Honorable Speaker, if that can happen, then we are going to push this thing very fast. Masyĩtwa asu mavĩtũkĩthw'a ũndũ manendekethetw'e, Spika Wetangula akeetha aimatwaa mbee wa President nĩ kenda President amekĩe ĩkasetinĩ ya silikalĩ ta maminista eũ ma silikalĩ yake, o ũndũ ũmwe na kũmaĩthya kĩthitũ kya wĩa. If somebody is not suitable, if somebody is not capable, if somebody doesn't have the capacity, we are going to throw him out, Mr. Speaker. We must do justice to Kenyans, Mr. Speaker, and we must do our work properly this time, Mr. Speaker. I am prepared in the vetting committee tukutane na hiyo watu mundu kwa mundu, mundu kwa mundu, mundu kwa mundu. While the bar must be raised high for anyone appointed to cabinet, Mr. Speaker, or any other public position, We do not also expect that we are going, or His Excellency the President is going to appoint angels into cabinet. This time the list is very correct. And on behalf of the people of Narok, I want in advance to congratulate Honorable Soipan Tuya for coming back to a very important ministry. Order, and thank you very much. Nthĩnĩ wa ũkũta wake wa X ũla ũnatũaa e minista wa ita Aden Duale nĩwamũtũngĩa mũvea President William Ruto nũndũ wa kũmũĩkĩĩa na kũmũnenga mwanya wa kũthũkũma ĩngĩ silikalĩnĩ yake ta minista wa mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko. Order. Kavindanĩ kau, Spika Wetangula nĩwaĩkĩĩthĩsye ene nthĩ kana o namo ala manatũaa me maminista na maolootwa ĩngĩ nĩ President William Ruto nĩmekũthũngũlũlwa ĩngĩ ũtee na ũndũ kũnee kũnookĩlw'a maũkũlyo kana ala manasakũiwe ĩngĩ ta maminista na manatũaa vo kana nĩmekwĩsĩla nzĩa ĩsu ĩngĩ ya kũthũngũlũlwa. Everybody, whether they were in the dismissed cabinet or not, once reappointed, must be vetted by this House. In fact, the Public Appointments Parliamentary Approval Act says the persons to be vetted include those appointed and reappointed. The dismissal assigned no reasons for the dismissal, and therefore they are eligible for reappointment. Joseph Kitheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Sukulu wa Salvation Army, ũla wĩ, kana Salvation Army Mũtitũnĩ Secondary nĩwavingwa kwa ĩvinda ĩtesĩkĩe ĩtina wa amanyĩw'a sukulunĩ ũsu kũtwaĩsya maandamano mayenda mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ avetangwe kwa kũla meũweta ta ũtathũkũmĩte ũndũ ũvaĩlĩte na kũema kwĩthukĩĩsya asyai. Amanyĩw'a asu matwaĩsye mũatĩanĩo sokonĩ wa Mũtitũnĩ, vala asyai malasimĩka kwĩsĩa amanyĩw'a moo na sukulu wavingwa nginya vala mathĩna na kĩĩo kyoo kĩĩthukĩĩw'a. Twĩkwatĩanĩe nake Daniel Mwongela. Ũũ nĩw'o maũndũ mevw'a vaa sukulunĩ wa Salvation Army Mũtitũnĩ, kauntinĩ ya Masaku. Amanyĩw'a mayenda mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ evete sukulunĩ ũũ, maimũkonany'a na ũtongoi mũthũku na kũema kũmethukĩĩsya. Mbika yavu nũtũnoetye. Mbika yavu nũtũthĩnĩsye syana. Na mbika yavu syana nikolete sukulu. Nũndũ ona already kakwa, yu already keamũie kũkola sukulu. Na kamwĩte kũkola sukulu, kekolela thĩna mũnini ũũ wa ũkũnwa. Na kana ku tiko kakũnanĩte. Na elasimĩthya kana ku keke ata? Kakũnane tako kyaũ? Tako kanokitie. Na mbika yavu, ithyĩ tikũmwenda, tenda ũsenzewa principal. Mbika yavu tenda ũsenzewa mwalimũ, tikũmwenda ona vanini. Nyie takwa ndiũmwenda, enda ti ũu. Maendee naĩ vyũ. Maendee naĩ nũndũ ona already syana mbingĩ nĩ nasyo vaa syasya nĩnakolile nũndũ wake. Maendee masomo, maendee naĩ. Na kakwa already yu ĩkĩsaa ũkola ĩũlũ wake. Tũsenzewe principal, enda ti ũu sukulu yamba ũpindya vate principal. Tenda ũsenzewa mwalimũ tikũmwenda. Nake mwalimũ mũnene Mwandu Regina nĩwaleana na ndeto isu, ndaweta kana tonyeka kũvingwa kwa sukulu kwetha kwothotheewa nĩ mwalimũ ũmwe ũla ũkonanw'a na kĩko kya kũtuma ndũũ na kelĩtu ka sukulu ũũ, vala asyai na nzama ĩla yũngamĩe sukulu ũũ yaleana na ndeto isu, maiweta kana ũkunĩkĩli no ũendee nĩ kenda kũmanya ũw'o wa kĩko kĩu. In question and the teacher reports the sexual intercourse happened outside the school. The school is fully day in his house, according to the report of the girl. So the issue came to our knowledge when the teacher, Mr. Mbithi, he taped some information between him in private places three times, between him and the girl. Akamwambia, "It's like this issue yetu ya love affair ni kama imejulikana. So I tape you saying, Mr. Mbaluto ni anakutaka. Ndio hii yangu tufiche hii yetu." Na pia, there was a Mr. Njoroge who was a board member mwenye ni release in May. Because me, I saw him doing funny things with the students. Akienda kwa class, ana confine students on a phone. Then they start fight. It's like they are all lying on him. Mi nikienda kwa hiyo class, nauliza, "Ni nini mnafanya?" Wanasema, "It's Bible drill." So me, what I saw, the characteristic I saw with the BOM teacher, niliona it's not okay and I released the teacher. So one of the grievances of the students, they are saying that teacher should come back and the principal to go and all the TSC teachers. Jana tulikuwa kwa board. Board ilikuwa imekutana jana juu ya kesi moja ya mwalimu. na mtoto. Na wakati mtoto alikuja na akaulizwa na board, mtoto alikataa, akasema yeye hakulala na mwalimu, aliambiwa, aliwekelewa, aliambiwa aseme alikuwa amelala na mwalimu. Na kama board tukasema tutapatia jukumu TSC iweze kuchunguza hii maneno, because kama board tuliona ni kama kuna ukweli ambao unafichwa. Kwa hivyo sisi kama board tunasema hii shule ni yetu, na hii shule tumeitoa mbali, na kile tunataka ni amani kwa shule, na mahali ambao kuna shida, board itaweza kukutana na ikutane pia na wazazi na watoto, na kila mtu atasema shida yake, na kama board tutatatua. Nake Nzioka Singĩ, ovisa ũla ũngamĩte mũvea wa isalũ ũkamba wa Masakũ, nĩwaelesya kana nũkũmeta onthe meandĩkĩthye statement na kwosa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. I'm not sure. I'm yet to call them for them to record a statement. Then I'll establish everything. Even the girl, we will record a statement and we'll get to the bottom of this. Thank you. Syana, alimũ nĩmalasimĩka kwĩnũka na sukulu kũvingwa kwa ĩvinda yĩla ĩtesĩkĩe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee nake MCA wa wodi ya Kyuso, ũla nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Mũnyoki Mwinzi, nĩwatũla mũtĩ maovisa ma ũsesei kĩsionĩ kya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ, vala waweta ta meũvitha maũvoo kana ene nthĩ ana kĩsionĩ kĩĩ nĩmanatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũnyw'a nzovi mũthemba wa kalũvũ. Mwinzi nũkũweta kana kĩĩ ta kĩkwonany'a kana maovisa aa mayĩyũmbanĩtye kũkitana na nzovi ĩĩ ngũne mũngũ, na vala waweta kana maovisa aa ta mekwasya kana ene nthĩ manaaisye kana manaie ngima na ndengũ, ĩndĩ ti kũnyw'a kalũvũ. Kavindanĩ kala twaneenaa na ala manavikĩie kwĩthĩwa maivĩtĩasya atemana na kwa kũnyw'a nzovi ĩĩ, nĩmawetie kana mavikaa kĩsionĩ kĩu kya Maseki kũnyw'a nzovi ĩĩ ya kalũvũ. Nĩ livoti ya Kelly na Mũsangi. Edwin Otieno nĩ OCPD kĩsionĩ kya Kyuso nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, vala kavindanĩ kala ũnaĩkĩĩthasya kĩko kya ene nthĩ ana kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa ũnyw'a nzovi ngũne mũngũ mũthemba wa kalũvũ, nawetie kana ene nthĩ aa manaĩte ndengũ na ngima, kĩndũ kĩla Otieno nawetie ta wĩthĩwa lĩu ũũ ũnaĩ na sumu. Aũvũthĩĩsya ndeto sya kana nĩ kalũvũ kananyusawa, na vala kanaĩtie wasyo wa mathayũ ana na andũ angĩ kũvĩtĩasya atemana, na vala maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 ũndũ ũmwe na ũla wa Kyuso. Ũvoo wake wa ndengũ na ngima nĩ ũvĩtũkanu na ene nthĩ ala moneenea itandanĩ sya sivitalĩ manaeleisye kameme kaya kana mananyusaa kalũvũ mbee wa kwambĩĩa kwaũlwa nĩ mavu, kũtavĩka na kwĩtũũa, na vala ana katĩ wamo manatiiwe nĩ mathayũ. Nĩ kumana na kĩĩ vala MCA ũũ watũla mũtĩ maovisa aa ma ũsesei, ũweta kana nzovi ngũne mũngũ ndyaĩle kwĩthĩwa yĩũthoosw'a ndũanĩ. Maitũ mananywie ũkĩ wa kienyeji, na ana matiwa nĩ mathayũ moo, na angĩ mũonza makomete sivitalĩ wa Mwingĩ, na ve atatũ me sivitalĩnĩ wa Kyuso. Kwoou ithyĩ twĩ katĩ ka mood ya kũombolesa. Kĩla kĩvo, ndonya kwasya kana atongoi ala me ũpande wa administration, kwanzia chief, OCPD, OCS na ala angĩ, mena mandate ya kũ make sure kana ũkĩ ũla ũte mwĩtĩkĩlye ndwaĩle kwĩthĩa ũkũnyuwa kĩsionĩ. But wasisya nũkwona mathayũ ma andũ maitũ manyw'ĩte o mbũkĩ mbatane, na oyu nĩ ĩvinda ya technology, vai kĩndũ kĩtonya kwĩvitha. Ta ũu nĩwathuthie ene nthĩ maekane na mbũkĩ mbatane no kenda kũsũvĩa mathayũ moo. Sya kana ala responsible nĩmaĩle kwĩthĩa ve atũa mekĩte. Na ngũthuthya mwene nthĩ, vai vata wa kũthi kũnyw'a ũkĩ ũtesĩ vala ũseũvĩtw'e wa silingi 2. Ti lasima ũkamina. Twĩ na maũndũ maingĩ ma kwĩka. Ethĩa no starehe, no ũthi o kĩlavu kĩseo kĩthinĩsĩtw'e, ũkanyw'a ũkĩ mwaĩlu, na ethĩa wĩnyw'a o kĩsũva kĩmwe, na wethĩa ve na thĩna, ti lasima ũkanyw'a. Kwoou kĩu nĩkyo ndonya kwasya, na ngũsyoka nĩnengane pole syakwa syĩ mwanya kwa mĩsyĩ ĩla ĩnatiiwe nĩ endwa moo, na ĩla ala angĩ me masivitalĩ. Twĩ twanena na ndakĩtalĩ mũnene Kyuso, na tweetĩkĩlana kana asu manatiiwe nĩ thayũ mũthenya wa Alhamisi nĩmakekwa postmortem, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ũla ũndũ livoti sya ndakĩtalĩ syauma nĩsyatũelesya ũw'o ki kĩla kĩneethĩiwe. Mwinzi nĩwaweta kana maovisa aa ma ũsesei mena ũlelu, na vala esilĩlwa ala manekonasya na ũtandĩthya ũũ wa nzovi ĩĩ mũthemba wa kalũvũ maĩle kwĩkĩwa mbĩnĩ. Nĩndonya kwasya ve na ũlelu nũndũ ĩsu ti tayo kesi ya mbee ya ũkĩ wa mũthemba ũsu. Na o ũndũ nĩnasya, vai ũndũ vatonyeka kethĩwa ve andũ maũta ũkĩ mũvatane vandũ, na ũkesa kwĩthĩa administration ndĩsĩ. Kwa ũkuvĩ, ve na ũlelu. Na wasisya ripoti ĩla ĩkuma kwa OCPD na ala angĩ, maasya kana andũ asu manaĩe mũsele wĩna ndengũ. Ndengũ nĩ lĩu witũ tũtindaa tũĩte. Ndengũ ti poisonous. Kwoou no ũseo kũtavya, nũndũ ĩla ũkwathũkia ũndũ ũla wa ũkweli, ĩmaanisya ndwĩ ready kũ face the reality. Reality nĩ kana andũ maitũ mananywie ũkĩ, namo nĩmakwĩneeny'a kana mananywie ũkĩ, na ũkĩ ũla mũvatanu. Ũu ĩmaanisya ve na ũleelu, waĩle kwĩthĩa andũ asu mamanyĩkĩte naaũ. Na so far nesa kwĩwa mũndũ ũnakwatwa. No tũkilĩtye na nũkwĩwa nesa nĩ ũkĩ, na ala mothoosya mevo, na vai mũndũ ũnesa ũkwatwa so far. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Amwe ma ene nthĩ kuma Kangundo na ala mathũkũmaa na silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ungu wa mũvĩa wa kũthesya masoko kana solid waste management nthĩnĩ wa Kangundo na Tala Municipality nĩmendaa ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti alikĩlĩle na kũmatetheesya kũkwata ilovia syoo kana service gratuity ila syaĩ nthĩnĩ wa kandalasi yoo. Aa maweta kana wĩa woo manengiwe nĩ silikalĩ mbĩtũku ya kaũnti ya Masakũ mwakanĩ wa 2015, na ĩtina wa silikalĩ nzaũ ya kaũnti kwoseleela ũtongoi yongela kandalasi yoo nginya mwaka mũthelu mwei wa katatũ, na mĩsaala yoo makwataa o nesa ateo kĩlungu kya 31 ĩũlũ wa 100 kĩla kĩvathĩtwe ta gratuity kana mbesa sya ĩtina wa kandalasi mayaaĩsa kũinewa. Mombanie nake Boni Mũtĩsya. Kwĩanana na wĩw'ano ũla meũweta ta waĩ vo nthĩnĩ wa kũandĩkwa kana kũnewa kandalasi yoo ya ũthũkũma na silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, ene nthĩ aa maelesya kana kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa 100 kya mĩsaala yoo kyaendaa ilovi ila maĩle kũiwa kana ila maĩlĩte ũnewa ĩtina wa kũmina kandalasi ĩno, na mayaaĩsa inewa kuma ĩvindanĩ ĩla mambĩĩie ũthũkũmi wa mwakanĩ wa 2015 nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũla mathũkũmaa naw'o wa silikalĩ mbĩtu ya kaũnti ya Masakũ. Appointment letter ĩla twanengetwe nĩyonanĩtye 31% gratuity ĩla twaĩle ĩmbwa twanengiwe twamina contract, na tũyaanengwa. Nĩtwĩatĩĩe mbesa isu na bado tũyaanewa. Kuma 2022 nĩtwongelilwe contract ya myei ĩtatũ ĩla yathelile 2023 2nd ya March. Na vu nĩvo contract yatheleile, na tũyaaĩsa ũnengwa ĩngĩ gratuity ĩsu 31% ĩla yũkaa nĩ ta CPF, na twa claim bado tũisũngĩawa. Na ĩla valũa witũ wathelile, ngavana Wavinya ndaatwĩta akatwĩa nũndũ contract yathela ĩ, kuma vu tũikona nona twakililye ũu, na tũyaaĩsa ũkomana nake, na ta claim twĩawa tweteele, tweteela nginya ĩndĩ. Ĩvindanĩ yĩu mbee wa kũlikana na ũthũkũmi mweũ wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, vala kandalasi yoo ĩnongelilwe kwa ĩvinda ĩkuvĩ, amalesya kana wĩa woo weethĩwa ũivĩngĩsĩka mũno, na kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo mwingĩ ĩũlũ wa kũkwata ndĩvi ithi syoo, o na kwĩthĩwa mĩsaala yoo mamĩkwataa o nesa. Kuma yĩ municipality nginya syesa ũvunĩwa counties, ĩla taĩ na Gavana Mũtũa, nathũkũmie solid, na nĩnesa ũpromotiwa to village admin. Nathũkũma, ndinewa, ndirenewa contract kuma 2015 mpaka 2022 June, na kuma vu nĩw'o kweethĩiwe kwĩ na elections, na valũa sitũ syaendaa syĩ kũya service board, lakini tũyaarenewiwa ĩla Madam Wavinya wavikie, na ndaatũnenga any report ya nĩ kyaũ kĩendee. Nekala nthũkũmĩte nginya nooka ũmina mwaka ũsu wa 2022 December, o ndithũkũma, nũndũ ndyaĩ nĩtonya ũtia wĩa. Administrator Tala nĩwambĩie nũmĩĩsye, lakini kĩu kĩyaasyaa matunda. Yu me andũ kauta ala matakwataa mautĩĩo aya malesya kana maũndũ moo maendee na ũvĩngĩsĩka, na makunĩkĩla nthĩnĩ wa mathangũ moo ma mĩvĩle, maũweta kana ta ve kwonany'a myanya mingĩ ya mautĩĩo ĩla mataakwata kuma ĩvinda ĩla mambĩĩie kandalasi ĩno. Athũkũmi enzangu tĩnaĩ andũ 13 ala after contract ya Gavana Wavinya aema ũtũrinĩwĩa. Na yu taenda taumya statement nthĩnĩ wa NSSF, ĩtĩona gaps Mbesa itaatũmwa nĩ county nthĩnĩ wa NSSF na NHIF na ndiũkũlya county government kwĩsĩla kwĩ ngavana Wavinya tũtũĩve mbesa sitũ, nũndũ ona CPF yĩona gaps o isu, na mbesa ii nĩsyaĩ ndile nthĩnĩ ya payslip tĩisyonaa. Ĩ tivo tĩiĩte wĩkwatyo nũndũ wa syana sitũ syĩ sukulu, ona syana nĩ ngũũ yu. Ĩ ko tĩ na vinya wa kũĩvĩa syana fees. Na tasyoka tausũsya claim form ya CPF, na natwaa, na neewa before December ya last year nĩngũkwata mbesa, na up to now ndyaaĩsa ũkwata mbesa. Na ĩla ĩnakũnie simũ headquarter kwa CPF, mambĩaa ngavana Wavinya nũnaũngamisye credit kyonthe kya Machakos County. Kwoou tĩi kĩndũ teteele. Na tĩthwaa tĩ aingĩ, o na aingĩ makĩtie kwaĩwa ĩfea ya kũka kũu. Emeĩvwa tĩĩsĩ syĩvwa ĩndĩĩ. Kwoou twĩ na mathĩna. Nĩtĩenda mbesa sitũ nĩ kenda tĩambĩĩe business tũendeesye families sitũ. Kwoou Wavinya, ngavana, ndũtũsũngĩe, na aingĩ maitũ tĩ ndiwa tambĩĩe wĩa. Ĩla kwaĩ makalatasi maingĩ tala na tathũkũma, kinya tooka ngavana Mũtũe vo, na nĩetũkwatĩĩe nesa. Wavinya, tũlilikane. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũthya nĩ kana silikalĩ ya kaũnti ya Makueni nĩkwĩkĩa kĩthito kwongela ilovia sya kũthĩnĩkĩa mĩvaĩ ĩla ĩvinyĩĩtwe ta amwaitũ akũũ na andũ ala me mamutha me mwanya isionĩ sya ndũanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmaseseea na mathĩna ala mamekũmbĩlaa ta kũlekeleelw'a. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kwaa mavula na syĩndũ ingĩ sya vata kwa amwaitũ wodinĩ ya Masongaleni, kaũntinĩ ya Makueni, mũnini wa ngavana kaũntinĩ ĩsu, Mwandu Lucy Mũlĩli, nĩwaweta kana ilovia mbeange ila meũtenga nĩsiũtetheesya vanene kũvikĩa namba nene ya amwaitũ na andũ ala me mamutha me mwanya ikonyonĩ syonthe sya kaũnti ĩsu. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Mũnini wa ngavana Lucy Mũlĩli aineena nĩwaweta amwaitũ na atumĩa akũũ methĩĩtwe malekelw'e mũno isionĩ sya ndũanĩ kaũntinĩ ya Makueni. Aweta nĩ kwĩsĩla kwongela budget mũvĩanĩ wa ũsesei wa mĩvaĩ ĩĩ mĩvinyĩĩe kaũntinĩ ĩĩ vala amwaitũ na anau aa meũtetheka. Tuko na watu wengi ambao wako na umri ambao zaidi ya miaka 80, ambao siku ya leo tumeweza kuwafikia, tumewapatia mattress, tumewapatia blanketi. Kwa hivyo lengo letu kama serikali ya kaunti ni kuhakikisha ya kwamba tumeongezea huu mpango ili kuweza kuwasaidia wale watu wako katika jamii zetu ili waweze pia kuishi kwa maisha ambayo ni maisha mazuri. Kwa hivyo kama kaunti, huu ni mpango tutaendelea kuweka makini ili tuweze kuwa tunaongezea fedha katika hata ward tofauti tofauti ili tuweze kuwasaidia wale wazee katika jamii zetu. Aineena kavindanĩ kau, minista wa mũvĩa ũũ wa ũsesei wa andũ ala avinyĩĩe, Engineer Peter Mumo, nĩwenda ene nthĩ ma isio sya ndũanĩ makwatĩane na silikalĩ ĩĩ ya Makueni kũĩkĩĩthya kĩthito kya kũsesea amwaitũ, anau, na andũ aa me mamutha me mwanya nĩkyasyaa matunda. We come from a community where we have extreme poverty, and the elderly have been bearing the biggest brunt of the impacts of the poverty that we have within our county. As a government, we are calling upon the community to protect the elderly within their families and within their communities, so then as they live in that advanced age, then they don't live a bad experience of elderly life. They don't become a bad example to growing elderly. Aa maneena kĩ kavindanĩ kala matongoesye sasa wa kũnengana ũtethyo wa mavula, kondolo, lĩu na syĩndũ ingĩ sya kũtũmĩa wodinĩ ya Masongaleni kaũntĩnĩ ĩĩ ya Makueni, vala ala matetheka monany'a kwĩanĩwa kwoo. Na nĩteew'a mũyo mwingĩ, na nĩtakua mavula, na kondolo, na mũsele, na mauta. Nĩteew'a mũyo na mĩkate, na sota, taya tavũna, na takũna asandi mũno. Nĩtatana. mũno nũndũ wa ũtethyo ũsu wa serikali kũtũlilikana andũ akũũ. Ũsu nĩ mũvea mũnene mũno. Ĩndĩ inyw'ĩ endeeai na kũtũtethya, nake Ngai nũkũmũtethya. Mũtongoi TV kuma Masongaleni Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwatambania nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla wonengeleile maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Tiwa nesa.